Pơđŏk hrơi dua, hrơi khua 15, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Matthêô črăn 11, mă mơ̆ng glông 20 truh pơ 24. Lơm anŭn Yêsu ƀuah kơ dŭm kơđông. Amăng anŭn Ñu ngă laih dŭm bruă kơtrưh, yua kơ gơñu ƀu wơ̆t glaĭ ôh. Aƀaih ih Kôrazin, aƀaih ih Betsaiđa, yua kơ dŭm bruă kơtrưh ngă laih amăng ƀing gih, tơdah ngă laih ƀơi Tir, ƀơi Sidôn, ƀing anŭn wơ̆t glaĭ sui laih amăng ao kơƀâo, hăng hơbâo pơur. Yua anŭn Kâo laĭ kơ ƀing gih, tơ hrơi phat kơđi, pap brơi kơ Tir hăng Sidôn hloh kơ ƀing gih. Hăng ih Kapharnaum, ih yơ̆ng đĭ ih truh pơ rơngit, amra dlăm ih pơ adih atâo. Yua kơ dŭm bruă kơtrưh ngă laih ƀơi ih, tơdah ngă ƀơi Sôdôm, sĭt ñu ăt dŏ truh pơ ră anai. Yua anŭn Kâo laĭ kơ ƀing gih, tơ hrơi phat kơđi, amra pap kơ Sôdôm hloh kơ ƀing gih. Kah lĕ sĭt yơh. Bruă ñu čih mơit ƀăng trôm hră anai hmâo tơlơi yôm. Sa sĭt yơh, amai adơi ayŏng ah. Samơ̆ Ơi Adai ƀuăn laih kơ bruă ngă kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta hmâo anŏ kơpil, hmâo ƀu tui gŏt ôh. Rĭm čô kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ kơ Yang, samơ̆ ta ƀu tui ôh. Anai kah lĕ hmâo mơ̆n, ñu laĭ kơ Kôrazin hăng anŏ Betsaiđa anai. Ñu hmâo kơtrưh laih. Samơ̆ ñu tui ôh, ñu ngă tui ôh. Samơ̆ ƀơi hrơi arăng phat kơđi, jing hĭ hmâo tơlơi arăng pĕ apui ta ƀơ̆ng apui kơtir. Tơdah tơlơi ngă hiam, ta ngă mơak. Ta tui hơdră Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta, ta ngă tui ñu mơak yơh. Ñu laĭ laih kơ ƀăng anai. Kơ ană mơnuih ta. Rĭm čô kơ ană mơnuih ta ñu či, ta čiăng kơ đaŏ kơ ñu. Ta ngă hiam, ta ngă tlă. Ta ƀu ngă tui ôh, hơdră Ơi Adai kiăng, ta lĕ ta čiăng lĕ nao. Samơ̆ ƀơi drơi jăn ta anai hưp, drơi jăn ta dŏ hơdip anai. Tui čiăng tui nao yơh. Tui čiăng ta ngui ngor, pơpă ta či nao, tui hluai ta čiăng. Samơ̆ bơngăt jua ta anai tar anŭn yơh, Ơi Adai ñu amra hrơi tuč rơnuč ñu phat kơđi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, tơ hrơi ta či Ơi Adai truh hŏn kah, ta laĭ, ơ Ơi Adai, ih pap brơi kơ kâo, anai ñu thâo pap kơ ta. Samơ̆ ta ngă tui ôh, tơ anŭn yơh, bơngăt jua ta huĭ biă mă kơ drơi jăn ta. Anai ta rĭm čô kơ ƀing ta, ta ngă hiam ngă tui. Ta thâo khăp kơ tơdruă djŏp ta rai kơ nao Ơi Adai trŭn hĭ ta ngă hiam ngă mơak hŏn kơ ñu ta dŏ hăng dêh čar pơtao. Tơdah ta ngă hiam ngă mơak ôh, ñu ƀơi hrơi ñu phat kơđi bơngăt jua ta, ñu plĕ pơ apui kơtir. Bơni kơ ƀing, bơni kơ Ama, bơni kơ ƀing ta. Amen.